Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yassānubhāvato yakkhā neva saṃdassanti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ khandhaṃ vineyya nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbantaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vane carācirasaṃ vā, yamantāpi neva sacchiṃ sugaṇhituṃ brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Kiṃ nu sattālamāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvikarūpo agamha kiṃ nu bhīto vā tiṭṭhasi tiṭṭhasattadhamme bale muddhajīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya suriyanti. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavā jalamaggaccorādisambhavā gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he.